Cangkong pun itu cangkok tuh. Mana? Tuh Malaka tuh. Iya ini. Melaka. Tinggi bener sih. Gimana naiknya ini? Ini pohon Malaka udah tua belum sih? Ini udah dari saya kecil kan udah ada pohon ini. Emang udah ada di sini ya? Udah tua pohon ini. Lah keramatnya serem ora ini? Iya namanya keramat serem. Iya namanya keramat serem. Lah, Serem namanya keramat mah. Lah katanya mau dicangkok. Iya bagus juga ini, Neng. Cuman bagaimana naik ini tinggi begini? Ya. Mau siapa? Siapa? Buset, sampai kaget saya ada orangnya. Yang bener aja mau diapain? Anu, Pade, ini kalau pohon Melaka ini kira-kira kalau dicangkok bisa nggak, Pade? Bisa, Bisa. bisa. Kayak nyangkok pun asam apa apa? Kayak apa pohon itu, apa? Mangga. Ini bakar apa nih, Pade? Ini ngambun. Abun, Ngambun. bakar sampah ya? Iya. Ini saya mau nanya-nanya nih, Pade. Ini kira-kira walaupun Melaka ini umurnya udah berapa lama nih, Pade? Aku semenjak aku belum kesini udah ada. Oh, udah ada. Berarti kira-kira mungkin 30-an. 30 tahun. Ah, 30-an. Oh, pas Pak De dari Jawa pindah ke sini sudah ada 30 tahun. Lebih kali kalau lihat akarnya mah ya. Aku dari sono, apa ya? Aku kesini kan tahun 82. Terus masuk ke sini 85 gitu. 85 berarti ya udah. Tapi punya waktu Pak De ke sini sudah besar. Udah. Ya berarti ini kurang lebih umurnya bisa 70 tahun, Pak De. Iya. Bikin asinan. Kalau naik nyangkok ini naiknya berani nggak, Neng? Ya gampang sini berani naik mah. Berani. Berani. Nyangkoknya bisa nggak? Bisa lah. Bisa. Bisa. Lu mau biasanya dongkel doang nggak pernah nyangkok. Bisa cangkok ini naik. Kata Pak De katanya lu sering metikin buahnya nih. Iya buahnya enak emang ini. Malah ini. Kayak cermek. Ya dibubuk. Dibikin asinan, dibikin asinan. Jadi seriusnya mau nyangkok nih? Mau. Ada upahnya nggak? Ada upahnya nggak? Ada lah. Ya kalau ada upahnya boleh, upahnya dulu ntar saya cangkokin. Pokoknya terima hidup aja. Ini mau gua dikerjain nih, Mo. Dikibulin paling nih nyuruh Pak D paling. Paling Pak D yang disuruh sama dia nih. Urusan calo lagi baik ya. Calo lagi baik. Enggak lah. Ya, ntar paling dia nyuruh Pak D yang nyangkokin. Ya. Mendingan nyuruh Pak D nih. Nih, Pak D, kira-kira kalau nyangkokin ini berani nggak nih, Pak D? Berani. Yang penting ada Apa uang nih? rokoknya. Penting ada Apa uang nih? rokoknya. Ngerokok? Iya tua Pak D, jangan ngerokok melulu. Sambilannya terus-terusan sedikit-sedikit aja, nggak terus-terusan rokok. Wajar, ganti kertas Ini yang mah. merah. Ini mah Pak D sama aja kayak si Boneng. Uang rokok melulu, kalau dia mah calo ketahuan. Si Boneng. Boneng. Wah, Boneng tukang motong. Ya, udah duit lagi aja. Di zaman sekarang kok. Berani nggak naiknya? Berani dia mah. Bukan ya? Bang Cemen dia berapa duit sama si Pade satu cangkokan? Lah mau tahu baik. Ntar be giliran gua udah tahu lu nyuruh dia nyangkok lu jual lagi. Cangkokannya Mas Pade. Cepet gua ngedel sama dia. Bukan kalau itu maksudnya kita mau nitip juga. Lu mau jual lagi? Ya iyalah. Ya nggak apa-apa ntar ngomong Pade. Gua mau deal cepet sama Pade. Mau cepet ya? Cepet. Ya udah dah kalau gitu mau kita mau nitip juga dan ntar. Ini pada ngomongin apa ini? Buset, mana Nal? Ngomongin apa ini? Ini nyangkok pun ini nih Melaka. Bagus ini. Ini Melaka mau bagus sih mah, dia mah buahnya bisa dibuat manisan, bisa dibuat asinan, bisa dirujak. Banyak dia mah, emang dia mah daunnya kan mirip pun asem. Tuh, pohonnya tinggi dia mah, bisa 20 meter. Batangnya ya hitam tuh keputih-putihan, daunnya persis daun asem. Buahnya kayak buah cermek, gedean sedikit. Kayak kalau corona mau nyangkok mah, ya sekalian. Saya mau nyangkok nih, saya kagak ngambil untung. Enggak lah buat corona mah. Ini yang pengen lihat nih. Jadi mau udah kita ya? Mau lo? Mau. Berapa biji? Ya satu aja dulu. Satu, iya boleh ntar kalau itu. Sekalian nyangkoknya. Ini berapa tuh kalau gitu? Satu. Satu yang gede, ya gope. Gede tapi. Gede, bung udah segede gini tuh, yang cabang ini nih ntar cangkok. Ya kan kagak susah nyangkoknya. Ya udah mau dah. Gope. Ya udah tes kalian dah. Kalian dah. Lah buset, udah untung wae Bang Cemen mah. Uji wae. Uji wae. Ujung buset, tak jatah kita ada. Iya, entar gua kasih gocap. Iya, gocap. Belakang saya ada pohon malaka ya. Tadi ada video-videonya. Pohon ini termasuk pohon yang bagus untuk bahan bonsai, tetapi memang masih kurang populer. Tidak terlalu banyak orang yang membonsai pohon ini. Karakternya mirip dengan pohon asem, batangnya kecoklat-coklatan, ada kehitam-hitamannya, daunnya halus seperti pohon asem. Ini pohon yang termasuk tergolong sudah langka dan dia bisa berbuah. Buahnya persis dengan buah ceremai, lebih besar sedikit. Thank you sudah menyaksikan. Sukses terus untuk kita semua. Salam satu hobi. Iya, jangan pakai tahun si boneng. Ya gampang lah, ntar bisa diatur. Bisa diatur. Bisa. Sip. Oke. Oke, siap. Kalau sama boneng kan tukang gitu, motong. Iya, dia mencalok. Dia nawin.